Kubor nakaslem jong unong san Hima. Manomtut ke kam kejam emar ke jingdom biang ke boarding. Wan shaka orange electrical lom sopo nok mai nakabenta ki diesel generator. Kiba si kaneka MTET examination. Kabulong kami galaya teachers eligibility test. Kabulong ka test mentaki non kai show begini orang kam kat kong ke NCTE norms pihak ban pendap ya ka DLED bar ya ka BEd baru kidi ban pendap ya kaneka kidi ban pas kaneka megalaya teachers eligibility test kabulong rukat kong ke NCTE norms. Tena kalian jungi ngila pendap baru kata ban pas po ka DLED baru ban pas kaneka MTET examination. Dua pas kaneka exam kilong kumba dah kailang bat LP bat UP kilong 1,000 san spa nyopo. Te nak kalian jungi te kasulong tak kajikitu ke sorkar. Kasong ke sorkar pat lano kan decide ya kata ban pelong na ikani ke interview ai. Tre kumbangi tip bana kalian juga sorkar kala pan bana bala athui tarik kan kendan kini ke opening of schools on kan ban pelong baik kajing pli sendan baik school and supi in kata ke PS mana kan pen kat pli kini ke school. Te ngangai baka sorkar so kata ke athui tarik jauh ni ubna bamanta bakan so ban pli kita ke school kan le ai no kan helor kita kenang bangiru nak kalian jungi kibal adap train ya ka yang ni kibal adap train kan DLED nila ban ai kata jing syakri ya ka dia kini kena ke badan kam kini no hikai jam su minta ke sorkar ta nem ban bu Facebook pi pas ni na po is kasil pila sai ban sa appoint ban nek po ri boy na hawas jang tel ne ha kono kom kan long kata kom appoint rei hakapon man suatu ni maka kila ban lek kita rei hakani karukum minta karukum pala advertisement ru kilong baik karukum ki SDSEO bat mangi ki banane na po SDSEO shilong gila tambah apply po shilong hem la bani apply kum si jantia kum bali apply po garahul si tinggi haban habai haka blok ka bani dai kumangi song to pat ya kani ke exam ti MTET MTET yang dia kata ka mungkin DTET the district PI kunoy kani ka rukom bu ya ta kompos te halor kata kau ka bangila ban on na ngima ngi ki bala de gino kai ni sutu ba kani ka bangi you mangi ka de elementary level ka kantum do class 1 do class 5 do class 5 do class 6 bang do class 8 elementary level te kumba fitep ba kat kum ka education policy ke ba rembar ka education policy ba mentaro ka stress ba halor kata ka modotong kata ban hikai ki kena hak ketien snong la dia kena kin sutu ba le se ngam te ba le se ka sarkar ka dai base na kata ne kum no andre kata ka jing sutu jong aku mun hikai balai training balai se ka sarkar ka le kena kum ne kena bakan pensuk yaki kena bakin yo ka jing hikai ka ba khambiang da don uno hikai ubade na ka tu ka snong hi le se kalau kum ta cumut kum ta la thu nga ubana ko shilong ali hikai ko garo ngam long fluent ka garo ngam sutu ka garo kalau ka ba ngaban pensutu yu kena le se dalah hikai pada tim garo pat un kham sutu ba kata le se kalau balong ka wi ka daw ka ba ka sarkar ka thu ban lek ni